Jotono no hambai. Tini Tring bisi kwtalni chini Tiprasa rangchakni takhuk tai bukhuk chwngno kha kaham chibai yapharo. O Tring bisi kwtalo jotono hamari kuplung manwi tongthung. Tai teibo ang hambai rwna muchungo chini ha bubagra, bini sori hamya, bini bagwi ang surio, tai o bisi kwtalo bini sak sori kaham kwrwng khai bachaui Tiprasani bagwi, dophani bagwi bo teibo sengkrak samung tangwi phaimanani bagwi Kaitorni thani surio. Tai bono belai belai khe hambai rwo, bini sak sori hamya twtwi phano dophani bagwi taksak jora choyaui samung khai tongmani bagwi. Tai bono specially o Tring bisi kwtalo Tiprasa lukuni wngwi hambai belai kheno bubagrano. Tai ang kaisa sana muchungo, tini chwng Tring bisi kwtal palainai kwbangma jagao no. Bishesh khe ang sana muchungo chini sikla siklirokno enjoy khaidi Tring bisio. Haiphano ang kaisa kwcharna muchungo, chini sikla siklirok phekma manwi bai khe gwdalwi chwng kwbangma enjoy khaio, sak sakno chwng komorwi thango, langma choi thango, obo hai chwng chini Tripura hasteo tabuk nukjagwi tongo. Aboni bagwi tini hai bisi kwtalo kwbangma jagao program wngnai. A program rogo chini sikla siklirok norok phekma manwi bai Tring bisi kwtalno nwngwi chaui enjoy khaiyaui chwng kaham kwrwng khai chwng enjoy khainai. Abono ani kwcharmung Tiprasa luku sikla siklirokno, karon hwnkhe sikla siklirok wngkha chini somajni backbone, chini dophani backbone. Norok tini jodi phegwi nwngwi chaui kwlaiwi komorwi tongkhai dopha yok thani-o chwng belai kheno tong kesep wngnai. Aboni bagwi o bisi kwtal Tringo chwng phegwi enjoy khaiyaui chwng sak kaham khaiwi tongthokmani bisingtwi Tring bisino palaina bagwi ang jotono koimung narwgwi ang jotono hai hai hambai yapharo, aswkno hambai.